¿Qué pasa, gente? Hoy me he decidido a reparar el volante, que aunque no está muy mal, pero he comprado un tinte y unas cositas para intentar restaurarlo y que quede lo mejor posible. Como veis, pues no está mal del todo, pero se puede quedar bastante mejor. Vamos a empezar lijándolo para quitar todas las imperfecciones. Luego aplicaremos este tinte negro, aunque es para calzado, pero creo que va a funcionar bastante bien. Y por último una laca mate para que no se nos quede el tinte en las manos y lo tengamos bien protegido. Aquí hemos aplicado ya la primera mano de tinte. En principio brilla más de lo que a mí me gustaría, pero bueno, es la primera mano, habrá que aplicar una segunda cuando ya se haya secado. Y después ya veremos cómo se queda con este barniz mate. El resultado no es el más mate, como yo me esperaría, pero bueno, esperaremos a mañana a ver que se seque y a ver qué tal el resultado. Por ahora lo único que he podido conseguir pues es esto. Aquí más o menos ya está secando y quizás se quede algo mejor. Bastante mejor que como estaba, pero necesitaría que fuera un poco más mate. A ver si mañana cuando ya esté seco el resultado es diferente.